Companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc anar a estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si coneixeu el cau de les sirenes allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic en terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Si guanyem el combat, July 15th, 1944. It's difficult in times like this. Ideals, dreams, and cherished hopes rise within us, only to be crushed by grim reality. It's a wonder I haven't abandoned all my ideals. They seem so absurd and impractical. Yet I cling to them because I still believe, in spite of everything, that people are truly good at heart. It's utterly impossible for me to build my life on a foundation of chaos, suffering, and death. I see the world being slowly transformed into a wilderness. I hear the approaching thunder that one day will destroy us too. I feel the suffering of millions. And yet, when I look up at the sky, I somehow feel that everything will change for the better, that this cruelty too shall end, that peace and tranquility will return once more. En franchissant un soir ce port de Pyrénées, sous le cri des canons, parmi les mirets, laissant derrière lui ses racines, sa famille, sa chère Catalogne, son pays en guenilles, il n'avait qu'une idée, qu'un souci, qu'un désir. Puerto de los Pirineos, bajo el grito de las armas, entre los inmigrantes, dejando atrás sus raíces, su familia, su querida Cataluña, su país en harapos. Tenía una sola idea, una preocupación, un deseo, una esperanza, volver. Et durant 36 ans, de si longues années, il pensa souvent, il rêvait en secret, parlant à son enfant, car il devint mon père, de sa vie déchirée, de son départ à mí. Y por 36 años, unos tan largos años, pensaba a menudo, soñándolo en secreto, hablándole a su hijo, quien devino de mi padre, de su vida así rota, de su partida amarga. De matinada en truquet, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir, porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, des adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc ençà de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? To you, I will always remain the same Renia, but to others, I will become someone inferior. A girl wearing a white armband with a blue star. I will be a Jude. Remember this day, remember it well. You will tell generations to come. Since 8 o'clock today, we have been shut away in the ghetto. I live here now. The world is separated from me, and I'm separated from the world. Inside, there are only our people, close ones, dear ones. Outside, there are strangers. My soul is so very sad. My heart is sick with them. Darrere xiscla la mare, que volen aquesta gent que truquen de matinada en truquet. La llei una hora assenyala
Tramuntar amb la carena. El mar, la mar, el mar, solo la mar. ¿Por qué me trajiste, padre, a la ciudad? ¿Por qué me desenterraste del mar? En sueños la marejada me tira el corazón. Se lo quisiera llevar. Padre, ¿por qué me trajiste acá, gimiendo por ver el mar? Un marinerito en tierra hizo al aire este lamento. Ay, mi blusa marinera siempre me la enfada el viento al divisar la escalera. Rafael Alberti. Today is Friday, January 30, 1942. I shiver and say one word with every heartbeat, every pulse, every piece of my soul. Liberation. In such moments, it hardly matters where it is going to come from or who will bring it, so long as it's faster and comes sooner. Doves are growing in my soul. Quiet. Blessed be he who brings good news. No matter from where, no matter to where. Time go ahead. Time, which carries liberation in its unknown tomorrow. Everything comes to an end. Spring will come. Avui en terres llunyanes i demà més lluny potser no moriré d'enyorança i ans d'enyorança viuré. Allò que en un principi només era la por del que podria succeir es va anar magnificant i la por dels tirans no minva mai, sinó tot el contrari. A Catalunya d'eixir, el dia de ma partida, mitja vida com dormida. L'altra meitat vindrà a mi per no deixar-me sense fi. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, anys d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins i un buscaspres, 5 quarteres massa terra, com al Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un danderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somia completa. Se le vio, caminando entre fusiles, por una calle larga, salir al campo frío, aún con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico, cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle a la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron, ni Dios te salva. Muerto cayó Federico, sangre en la frente y plomo en las entrañas. Que fue en Granada el crimen. Sabed, pobre Granada, en su Granada. Se le vio caminando solo, con ella, sin miedo a su guadaña. Ya el sol en torre y torre, los martillos en yunque, yunque y yunque de las fraguas. Hablaba Federico, requebrando a la muerte. Ella escuchaba, porque ayer en mi verso, compañera, sonaba el golpe de tus secas palmas. Le diste el hielo a mi cantar, y el filo a mi tragedia de tu voz de plata. Te cantaré la carne que no tenías, los ojos que te faltaban, tus cabellos que el viento sacudía, los rojos labios donde te besaban. Hoy como ayer, gitana, muerte mía, que bien contigo a solas, por estos aires de Granada, mi Granada. Se le vio caminar, labrar, amigos, de piedra y sueño, en el Alhambra, un túmulo al poeta. Sobre una fuente donde lloré el agua, y eternamente diga, el crimen fue en Granada, en su Granada. Com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça. He andado muchos caminos, he abierto muchas veredas, he navegado en 100 mares y atracado en 100 riberas. En todas partes he visto caravanas de tristeza, soberbios y melancólicos, borrachos de sombra negra, y pedantones al paño que miran, callan y piensan que saben, porque no beben el vino de las tabernas. Mala gente que camina y va apestando la tierra. Hay muy pocos ángeles que canten, hay muy pocos perros que ladren. 1000 violines caben en la palma de mi mano. Pero el llanto es un perro inmenso, el llanto es un ángel inmenso. El llanto es un violín inmenso.
No te conoce nadie, no, pero yo te canto. Yo canto para lograr tu perfecto y tu gracia, la madurez insigne de tu conocimiento, tu apendencia de muerte y el gusto de tu boca, la tristeza que tuvo tu valiente alegría. Tardará mucho tiempo en nacer, si es que nace, un andaluz tan claro, tan rico de aventura. Yo canto su elegancia con palabras que gimen y recuerdo una brisa triste por los olivos. Cuestión bizantina. La playa, ¿es orilla del mar o de la tierra? Cuestión bizantina. Importa la orilla. Dormir limpio en ella. No somos tú y yo, sino el hilo impalpable que va de tu presencia a la mía. Límites y fronteras se agotarán un día. La playa es orillo, de la mar y de la tierra. Nunca frontera, nunca separa. Nunca se para. Palabra. Si he perdido la vida, el tiempo, todo lo que tiré, como el anillo al agua. Si he perdido la voz, aún me queda la palabra. Si he sufrido la sed, el hambre, todo lo que era mío y resultó ser nada. Si he llegado a las sombras sin silencio, me queda la palabra. Si abrí los labios para ver el rostro puro y terrible de mi patria. Si abrí los labios hasta desgarrármelos, me queda la palabra. Anne Frank naît à Francfort, Allemagne, le 12 juin 1929 et elle était de famille juive. En 1934, Anne part se réfugier à Amsterdam, en Hollande. Son père y est déjà depuis un an. Anne et sa famille s'installent dans une cachette baptisée l'Annexe. Anne reste cachée pendant 2 ans pour son anniversaire en 1942 et reçoit un cahier rouge et blanc. Elle y écrit son journal. Oye chicos, el otro día me dijisteis que os leísteis el libro. Sí, yo me lo leí. ¿Os explico un poco? Sí, porfa. Bueno, pues el libro de Ana Frank trata de una familia judía que vive en una situación en el que se proclama a Hitler dictador de Alemania. Entonces, allí pues a los judíos los exterminaban, hacían un montón de locuras con ellos. Cuando ellos aún estaban viviendo en Alemania no era todo tan avanzado, pero entonces se tuvieron que mudar a Holanda, donde se empezaron a vivir en la casa de atrás, que fue su refugio durante mucho tiempo para que no les mataran ni les pusieran en campos de concentración y todo eso. Hasta que la Gestapo fue a buscarlos para llevarlos a un campo de concentración donde estuvieron 2 meses hasta que llevaron a los chicos y a las chicas aparte y allí mataron a todos menos a Otto Frank, y Ana Frank murió en febrero-marzo de 1945 por Yo creo que este libro también nos ayuda a no cometer los mismos errores que se cometieron hace 60 años como con Hitler como jefe supremo de Alemania, aunque actualmente también haya partidos que están intentando como recrear eso, que son los partidos de extrema derecha. Bueno, pues resulta que en esos partidos el jefe de todo eso se llama Steve Kevin Bannon, y bueno, que era un secretario el ex secretario de Trump y que fue mandado por él aquí para intentar que no haya inmigrantes, que las mujeres vuelvan a esa edad de antes. Oye chicos, ¿de qué estáis hablando? Pues nada, un poco de lo que está pasando en este mundo. ¡Qué madre mía! Oye chicos, ¿sabéis que The Movement financia partidos de extrema derecha en Europa? Anda, yo no sabía. Información Yo tampoco. Qué fuerte. Pues a mí me parece que estos partidos no van a salir porque tal y como está la sociedad hoy en día no creo que nadie... O sea, sí que hay gente que es capaz de votarlo, pero creo que no tanta gente como para que salga a la luz, ya que las mujeres actualmente tienen un papel muy importante, tienen cargos muy importantes y no creo que llegue a apoderar mucho. Le 4 août 1944, le refuge est découvert. Anne et les autres clandestins sont arrêtés par la police, ainsi que 2 de leurs protecteurs. Jusqu'à aujourd'hui, le motif de cette descente de police reste encore inconnu. Début novembre 1944, Anne et sa sœur sont transportées vers le camp de Bergen-Belsen.
Anne est atteinte du typhus au mois de février 1945. Margot prit un décès de suite de cette maladie. Otto, le père d'Anne, est le seul survivant de tous les clandestins réfugiés dans l'annexe. Il retourne aux Pays-Bas après la libération du camp de Auschwitz par les troupes russes. Otto est formé impressionné par les manuscrits de sa fille. Il y lit comme Anne rêvait d'être romancier ou journaliste et de son projet de faire éditer ses écrits sur la vie dans l'annexe. Convaincu par des amis, Otto décida de publier le journal le 25 juin 1947. Parait le journal d'enfants, avec un tirage de 3000 exemplaires. En la televisión, de pronto campo, confuso de gentes, un día cualquiera. Si es guerra, no hay crimen. Se ve a un prisionero, camina, con paso forzado hacia dónde. Se concentra alguna milicia, que sin más vivir cotidiano. No hay pompa, dispara, no avisa. La figura del prisionero se doblega casi caída. Es el color de los que nunca vuelven, de aquellos que partieron una mañana antigua, por los viejos caminos llenos de barro y lodo. Niños, ¿cómo vais a cesar de crecer? ¿Cómo va a castigar el año al mes? ¿Cómo van a quedarse en los 10 dientes? En palote el diptongo, la medalla en llanto. Cuídate de la hoz sin el martillo, cuídate del martillo sin la hoz, cuídate de la víctima a pesar suyo, del verdugo a pesar suyo y del indiferente a pesar suyo. Cuídate del futuro. Bajad la voz, os digo, bajad la voz. El canto de las sílabas, el llanto de la materia y el rumor menor de las pirámides, y aún el de las sienes que andan con 2 piedras. Bajad el aliento, y si el antebrazo baja, si las férulas suenan, si es la noche, si el cielo cabe en 2 limbos terrestres, si hay ruido en el sonido de las puertas, si tardo, si no veis a nadie, si os asustan los lápices sin punta. Tu corazón y el mío naufragarán, quedando una mujer y un hombre gastados por los besos. Dejadme llorar mares, largamente y como los sauces, largamente y sin consuelo, podéis doleros, pero dejadme. Los álamos carolinos podrán sin quiere consolarme. Vosotros, como hace el viento, podéis doleros, pero dejadme. Veo en los álamos, temblando, sombras de duelo, una a una hojas de sangre, ya no podéis apararme. Negros álamos transidos, que oscuro caer amigos, vidas que van y vienen, hay álamos de la muerte. Ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor, partigiano, portami via, oh bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Partigiano, oh bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Mira com la nit avui s'encén, i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents, i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. I com si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem que hoy germina es una larga jornada. Yo solo tomé en mis manos la antorcha
antorcha que encendieran los que antes de nosotros lucharon junto al pueblo y por el pueblo. Quantes nits de lluites i esperances van estimar els carrers del teu únic estat. Quants vaixells de promeses robades van naufragar a les ribes del temps. Quants instants d'il·lusions clandestines van mategar els poemes escrits en cançons. Quants canons contra paraules vives van fer callar una història d'amor. Una història d'amor. Quants matins de tristeses vençudes van despertar els secrets que viatgen al cor. Quants amors i companys d'aventures van afusellar als amples horitzons. Quants combats perduts en la memòria van enfrontar els somriures de fam i dolor. Quants traïdors dels ventres de la història van fer callar una història d'amor. Una història d'amor. Este triunfo debemos dárselo en homenaje a los que cayeron en las luchas sociales y regaron con su sangre la fértil semilla de la revolución chilena que vamos a realizar. Però ara les nits han deixat de ser tristes i els teus estels naixen de la foscor. L'hivern ha tornat a les nostres finestres i amb els punys tancats hem tornat a cantar una història d'amor.